Linne mangus tá me brethir fós is níomhór hamsaí chola ára colla leihín dóna agus colla leihín láin agus colla leihí chuile lásaíre. Tugann dún droma me bhí ceola gánaí sa máileh tá ceola mo bháthir bhaidir ar clásicachaí agus áraní maithir agus tá ceola mo bhairt chuir freisin so ní ra mar an ciúne sé ar sa máileh. Dóla méoch muid óráineo a maithir agus bhíoch muid géiste le daoine eile freisin agus fólam óráineo hafaí agus mar sin de. Tá me gab go mín teachar agus SAOIL ar gan ceol a bhíon ag daoine. Na sean óráin tá me cap go bhfuil rud a cinnta a bhealach amháin bainin siad leis an am atáthart ach a bhealach eile bainin siad leis an déanacht agus le rudaí tátarlú ní sé gcónaí. Sin an rud a mí me pléile sin tí mógann ceol bhí me pléile polítíocht, sóisialach an anam agus bíon baint fór agus sin le chuid CUMADÓIRachta. Agus sin chuimíonn sé ag daoine go míon éifeachta gin rud a siúla a SAOIL go míon éifeachta go sinna de chuid CUMADÓIRachta nó de chuid círeachta. Tá crí mór maithe inón agus is duine an go riú é agus tagan an gríúlacht sin amach ina chud polítíocht agus ina chud ceol agus ina chud fanadóireacht. Agus is máile se bheith ag obair ar san na líní ochta ar san líní gan díden agus mar sinnde agus go má fada buan a chud aibre. Bhíonn sé 60 séirí portaireacht agus a ggóilín. Chasmuid le chéile sa teach agus chasmuid leis a stáitse. Riontuairí bhí muid sin armáin le chéile agus an seom le clí agus tá sé annaí agus breáil me casa leis a stáitse. Tá sé muoí nach chuir stáitse agus tá sé an ábalt ar a gcuisin. Scóladar breá. Is ní lehád ar líne seo bhfuil sí sa seó. So, congratulations to Eoghan receiving this Gradam Award. Sorry I can't be with you. I hope you have a great night and very best wishes to Eoghan Ceoil. Linne BUTLER, Slán go fór.